Ka dukan MMS Service wa em ha Khliehriat, East Jaintia Hills District, hajan ka One India Fashion, toh ka dukan wa dai ya boon jait ki tiar electronics, wei ha kani ka kynti ya kani ka dukan da nang pynheh wei pynboon chooh chooh ki tiar wa kynthup ya ki mobile phone, nadooh kiwa jem dor hadooh kiwa syad, ki refrigerator nadooh ki heh hadooh kiwa khian, ki washing machine, ki smart TV, nadooh ki heh hadooh ki khian, ki laptop, ki oven, ki coffee machine, ki almari wa kiwi kiwi de ki tiar. Heini dai leh ya ki coffee powder. Ha kani ka dukan ye ki paidbah u lai phah chna ya ki phone wa sih, wei ye ki leh wow kylliang ya ki phone wa rim yow chim da kiwa thymme. Neitæ najrong wa thied tiar deiwa e markati ka poisa, ye leh u su da ka DMI Finance wa Bajaj Finance. Heijooh i por kani ka dukan e ko leh ya ka zero down payment. Yow yoh ya ki lad ki kabu wa tyrwa kani ka dukan, da kyrpad ya phi ki paidbah u lai mih phi cha kani ka dukan, wei yow tip bniah ye leh wow phone ha kini ki number, 9770721871. Neitæ 9612298489, wa 7005837747.